Nuummi arsaattarfissuarminngaanniit ullumikkut unamminerit sisamaasussat aallartillugit aajuku unammisussat piareerluinnalerput, tassaasut Kaassassuk Maniitsuminngaanniit aammalu UB-83 Upernaviuminngaanniit. Taakkua pulje A-mi unammisussaapput, tassa maannamut tamarmik pingasunik pointeqarput, UB-83 måliinnerullutik marlunnik plus måleqaramik, Kaassassuk minus 3. Taamaattumik aajuna takusinnaavarsi. Tassa pulje A-mi uku unammissapput, tassa nummer 3-ugallarput UB-83 marloriarlutik unammereernerminni pingasunik pointeqarlutik, taamatuttaaq Kaassassuk aamma nummer 4-pput marloriarlutik unammereernerminni aamma pingasunik pointeqarlutik. Taamaammat una unammineq pingaarutilerujussuuvoq semifinalimut periarfissaqarniassaguni tamarmik. Aqagu UB-83 eqqaamasakkut malillugit freertussaapput, tassa una. Naa, aqagu unammissapput tamarmik, Kaassassuk Nuummoortussaavoq aqagu. Tassa ullumikkut ajugaasinnaagunik aqagu semifinali unammissutigiussaassavaat, ilimanarami uani pulje A-mi Nagdlunguaq N-48 Ilulissat etsinngornissaa ukua unamminerit siuliit takoreerikkagut eqqarsaatigalugit. Arne, taamaammat una unammineq tamarmik ajugaasariaqarpaat semifinalerusukkunik. Tassa taamaappoq, una pointi takusinnaassuugut malillugu tassa 3 pointi tamarmik. Taavalu arlaat ajugaasaassappat soorunami aamma målit nikingassutaasut aalajangeeriaannaapput. Suu. Tassa uku imminnut pointeqatigiikkunik taava naligiikkunik tassani målit apeqqutaalersinnaagamik, ingammik soorlu takorloorutsigu Nuuk Kaassassullu aqagu unamminerminni naligeeriasaassagunik, taamaalillutik ullumi Kaassassuk ajugaassappat tamarmik arfineq-marlunnik pointeqarlutik, taava tassa imminnut unamminerminni apeqqutaalertussaapput målit. Målit siulliit. Aajuku dommerisut uani unamminermi sikkartuisussat piareerluinnalerput aamma. Maannannguaq makitsinissaat ilimanarpoq, nalunaaqutaq marluk qeqqanut unammineq aallartittussaammat. Tassa ullumikkut unamminerit eqqarsaatigalugit aalajangiittoqariaannaavoq kikkut semifinalimut arfininngorpat ingerlanneqartussanut, tallimanngorpat qasuersaarnerup kingorna anngutissanersut, kisianni tassa ullumikkut unamminerit aammalumi aqagu unamminerit taakku takutikkumaarpaat, kisianni tassa ullumikkut aalajangertoqareersinnaavoq unamminerit ullumikkut angusaat apeqqutaallutik kikkut tassa semifinalinut ingerlassanersut, taavalu aamma kikkut 5-6-inngorniutissanersut, 7-8-nngorniutissanersut taavalu 9-10-nngorniutissanersut. Ullumikkut unammisussat atii tikeqqaariarutsigit, aajuku UB-83 Upernavik arsartuusussat, målimi Jesper Petersen, animi arsartuussallutik Charles Petersen, Søren Christiansen, Mads Christensen, Anguaq Christensen, Kim Kleemann, Nicky Carlsen, anføreriusoq, Kivioq Geisler, Per Eskildsen, Hans Jørgen Danielsen, kiisalu Svend Ole Frederiksen. Aana dommeriussaq Albert Lange sikkarpoq, makitsilerput. Kaassassuk arsartussai aajuku. Målimi Henning Bajeri. Arsartuussallutik Nukannguaq Martin. Naa. Aajuku Jakob Petersen, Nicky Petersen, Aka Lyberth, Jørgen Peter Petersen, Claus Egede, Søren Kreutzmann, Gustav Ostermann Egede, Philip Holmene, Kaaleeraq P. Lyberth, kiisalu Miki Rosing. Sungiusaasuulluni Ole Martinsen, holdlederiulluni Piitannguaq Møller. Aajuku dommeriussat uani sikkartuussaavoq Albert Brandt, sinaani dommeriussallutik Jens Ole Geisler aamma Lars Frederik Lundblad, sisamarissallugulu sinaani aqutsiussaq Michael Egede Jensen. Aajuna UB-83 anføreria Nicky Carlsen, anføreriulluni sungiusaasuusoq, qanikaarsimavoq, aajunalu Kaassassuup anføreria aamma Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann. Tassa uku arsarneri siuliini eqqarsaatigalugit takusagut soorlu uku naligiingaatsiarsinnaasut arsarnerminni. Imminnut Soorlu aamma isiginnaarnikuugamik aamma nalussanngikkaat kikkut paaralluassannerlugit qanorlu arsariaaseqarnersoq taamaammat immaqa oqarsinnaavunga una unammineq taktikkeraangaatsiarsinnaavoq. Tassa taamaappoq, ukua unamminerit siulliit tassa takorikkagut UB-83 arpatassiunerit aamma iluatserisaartaralukkit taavalu aamma nalunngilarput Kaassassuk naqqatigut tunineqartarlutik sinaatigooriarlunga qeqqanoorlugit iluatsittaraat. Suu. Tassa arsartut tamarmik sukkasuukasiupput, pissanganarpoq paani qanoq atorluassaneraat taavalu isumaqatigiissutit atorluarneqassanersut. Naligiiffiunissaa aamma uagut ilimagisorujussuuara. Uani ullumikkut Nuummi siallillattaalluni kujasimmik anoreqalaannguarpoq kisianni immaqa nuannequtaaginnassaaq, arsartuulluni taamatut aani aqialaartoq, isugutattoq unammiffigissallugu taamaammat immaqa aamma oqarsinnaavugut uku unammisut tamarmik suli arsaattarfissaat piariinngillat Ivigaasaaqqat, tassa uku unamminerit siulliit marluk tamarmik atornikuugaat sungiussiniarsaralutik malunnarlunilu aamma sungiukkiartuaaraat uku unamminerit unammiffiusut Ivigaasaaqqat taamaammat aamma soorluuna arsarnerat kusatsikkiartorluni naqqatigut ingerlaartornerusoq aallarteqqaarnerat eqqarsaatigalugu. Tassa taamaappoq. Una UB-83 tassa avannaaninngaanniit, avannarpasinnerusunngaanniit tikittut unammiartut. Taakkua oqarsinnaavugut ilaa tassa arsaq qulaatigut kanneq ingerlanneruseraat. Tassa taanna sioqqani arsartaarneq taanna sungiusimalluaratsigu qulaatigullattaallugu arsaq. Taavalu massakkut una Ivigaasaaqqani arsartalerneq nutaaq. Qanoq Ivigaasaaqqani arsaq tammikassarneq ajorami. Taamaalluni naqqatigut ingerlanniarnera ajornannginnerulluni. Suu. UB-83 arsassamik aallartitseqqaartussaapput. Makitsereernerup kingorna. UB-83-ikkut Avannaani anguniunneq Qeqertarsuarmi ingerlanneqarmat angunnikuupput. Immaqa tassani aatsaat aamma immaqa ilaasa Ivigaasaaqqat misilippaat suli piareerneqannginnami Upernavimmi Ivigaasaaqqani arsaattarfissaat taamaammat aamma tupinnanngitsumik sungiunniaqqaalaarnikuugaat aammalu arsartut ilai nunaqarfinni Upernaviup eqqaani najugaqarmata imatut sungiusaqatigiinniarnertik aamma ajornakusoortissimallugu ataatsimut tamarmik. Kisianni tassa ataatsimut isigalugu arsarnerat ajunngitsorujussuuvoq. Ilaana, arsartuissaartorujussuuvoq. Suu. Arsartuissaartorujussuupput sukkasoorujussuullutik ilai. Taamaammat aamma saassussigaangamik periarfissanik pissarsiuaannangajapput. UB-83 arsamik aallartitsipput, tassa una aallakaatitsineq radiokkullu TV-kkullu aallakaatinneqarpoq, taamaattumik tamaasa eqqarsaatigalugit unamminerit siulliit marluk ingerlatissavagut. UB-83 arsaarneqarpulli Kaassassumit, Søren Kreutzmann uterteqqillugu. Tunumukanneq Miki Rosing, saamiata qeqqanut utertillugu. Gustav Ostermann Egede, saamiata tungaanut. Kisianni arsaarneqarput UB-83-ermiunit aammali Miki Rosingip arsaq siulliuffigalugu sioqqippaa. Arsaarneqarpulli UB-83-ermiunit nummer 7, Kivioq Geisler. Uani nummer 9, sukkasoortaat siuani Søren Christiansen appakaanniartoq. Naallerneqarmat frispark. Saassussarfiup talerpiata tungaani UB-83. Aajuna Svend Ole N. Frederiksen arsaq qeqqanuussallugu piareersarpoq. Arsartut amerlasuut siuartippaat UB-83-ermiut aamma taamatuttaaq Kaassassuup utertillugit assersuiartartippaat ataasiinnaq siukkaq minillugu. Qulaatigut, qeqqanoorlugu aammalu ala periarfissarujorujorujussuaq aajuna. Pissarsiaraluarpaat niaqummillugu iserteraluarpaat målit uniulaannguarlugit aajuna. Upernavimmiuni niaqqummitsilluni isertitseraluarpoq nummer 22. Hans Christiansen tikissimaneqarnani aajuna arriitsinnerani takussavarput. Torrallavillugu Svend Ole N. Frederiksenip qulaatigut qeqqanooramiuk aajuna tassa tikissimaneqanngivilluni. Målit uniulaalaannguaramigit immaqa 100 procent aajuna immaqa takulluarnerusinnaavarput. Arriitseqqinnerani. Qanoq angitiginersoq periarfissaq. Aajuna tassa tikissimaneqanngilaq. Kisimiivilluni. Ja. Suu. Immaqa arsaq pujanneranik attoqillaannaramiuk. Taamaattumik måli uniulaarpai. Kaassassuk. Søren Christian. Kaassassuk massakkut arsaq paarnippoq, arsaarneqarpulli. Søren Christiansen, talerpiata tungaani, periarfissarsiorpoq, arsaarneqarlunili, Gustav Ostermann Egede, siumut tunniullugu. Søren Kreutzmann tunuarneqaraluarpoq iluatsinngitsumilli, Kaassassummiut arsaq anisiinnarpaat indkastertussaagamik uani nummer 22. Jakob Petersen. Indkast tunniuppaa nummer 14-imut. Claus Egede. Tassa minutsit pingasut ingerlareerput, suli isertitsisorinngilaq, UB-83-ermiulli. Aamma arnioqarsinnaavoq 100 procent chance pissarsiareeraluarpaat. Tassa måli chance, suu, måli siulliusinnaasumagaluarpoq. Kisianni atorluarneqanngitsoorluni massakkut UB-83 siumut arpatassigaluarput kisiannili. Kaassassuk målmanditut arsartigugaa ingerlasinnaalluni saamiata tungaanut. Miki Rosing siumut ingerlatsivoq. Siumut arpatassiivoq. Kisiannili UB-83 målmandiata målimiittuata arsaq tigoriarlugu siumut. Qaangilanngorlugu. UB-83 siullermik talerpiata tungaani. Kim Klemannip qeqqanut Nicky Carlsenimut siumulaaq uterteqqillugu. Saamiata tungaanut arsaq ingerlatinneqarpoq. Hans Jørgen Danielsen periarfissarsiorpoq, inissarsiorluni aamma Søren Christiansen tunillugu. Siumut arpatassinneqarpoq. Nummer 10. Assersorneqarlunili arsaq iluatsinngitsooraa målimiittup. Kaassassuup målimiittuata arsaq tiguaa. Henning Bajeri, saamiata tungaanut. Siumukanneq, Søren Kreutzmann, saamiata tungaanut Miki Rosing. Ingerlateqqinniarlugu, nummer 37, Nicky Petersen. Kaassassuk piareersarsiorpoq, Philip Holmene, qeqqanut ingerlatsivoq. Søren Kreutzmannimut. Søren Kreutzmann piareersarsiorpoq. Arsaq unitsinngulaarlugu talerpiata tungaanut nuuppaa Jakob Petersenimut. Jakob Petersen siumut arpatassiivoq. Arpatassinneqarpoq nummer 29. Kisianni iluatsinngikkaa UB-83 arsaq tigoqqikkaa. Miki Rosing arsaarpaa. Kaassassuk piareersarsiorpoq Søren Kreutzmann. Saamiata tungaani arsaq ingerlatsilaarluni illuatungaanut, talerpiata tungaanut Jakob Petersen, utimut Claus Egede, Claus Jakobimut uterteqqillugu, tunumut. Gustav Ostermann Egede. Philip Holmene. Søren Kreutzmann, Philip Holmene tigoqqillugu. Arsaq ingerlatsivoq, feltip iluanut. Philip Holmene isertitseriaraluarpoq kisiannili. Målmandi eqquinnarillugu, eqquinnaraluaraali målmandip arsaq tigunngikkaa anisiinnarlugu. Saamiata tungaani Kaassassuk ilummut qeqqanoorujussuanngorpoq. Philip Holmene assut driblillaqqikkami taamaalilluni aajuna takusinnaavarput ilummut appakaalluavissoq iserteriaraluarlugulu. Isertingajavippaa. Målmandi passannerani. Kaassassuk saamiata tungaaninngaanniit qeqqanoorujussuanngorpoq. Ilumoorneqarpoq. UB-83-iminngaanniit siulliuffigineqarluni arsaq ingerlaannartoq. UB-83 saamiata tungaanut arsaq ingerlatinneqarpoq. Periarfissorujussuaq nummer 29 pissarsiaraluarpaa Kaassassummi. Aka Lyberthip. Aka Lyberth. Suu. Ataattooramiuk uani arriillisinnerani immaqa takusinnaassavarput qanoq angitigigaluarnersoq aamma qeqqanoorinerani inuit ilit akeqqallu arlalissuit arsap qaangereeramiit aajuna qeqqanoornerani Søren Kreutzmannip aajuna takussavarput. Suu, aajuna, ala. Arsaq uniulaannguarlugu. Ja. Målisaannguani. Ukkuarsimassaqaaq. Taamaappoq. Tassa tamarmik periarfissarujussuarmik minutsit arfineq-marluk siulliit pissarsereerput tassa. Isertitseriaannaavaat tamarmik. Pissanganassapput malinnaaffiginissaat. Soorlu oqartugut aallartinnginnerani tamarmik semifinalimi periarfissaqaramik anguniarnissaminut soorunami apeqqutaallutik uani unamminermi qanoq ingerlanersut aammalu ullumi unamminerit sinneri aammalu aqagu unamminerit soorunami qanoq angusaqarfiussanersut apeqqutaallutik. Kaassassuk, talerpiata tungaani, tunuani, Jakob Petersen, siumut Philip Holmen arsaaffioq qeqqanut, Philip Holmen periarfissarsiorluni arsaq annaavaa. Niels Svend Ole Frederiksen, arsaq ilimi tunniutaraluarpaa iluatsinnagu Kaassassummiut tigoqqippaat. Kalle Petersen, Søren Kreutzmannip tunniuterikkani iluatsinngikkaa. UB-83 arsaq tigoqqillugu, saamiata tungaani arsamik ingerlatsipput. Siumut ingerlaterujoorlugu. Søren Christiansen uterteqqillugu Hans Jørgen Danielsenimut. Talerpiata tungaanut. Nummer 18, tunineqarpoq Kim Kleemann. Nicky Carlsenimut, Nickip saamiata tungaanut. Ilimi tunniuteriaraluarmat annaavaat. Jakob Petersen, Philip Holmen. Arsaq qeqqani ingerlallugu, Nicky Petersen. Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq qaangilaannguaraarluni. Feltip. Silatingaanniit iserteraluarpaa. Napasualik eqquinnarlugu. Torrallavillugu iserteraluarpaa Søren Kreutzmannip tassa. Assersorneqannginnini inuit marluk qaangilaarlugit takutippaa qanoq ulorianartigisumik isertitsereersinnaanerluni aana takussavarput aqqiitinnera. Ungasiakkaalaannguamik isertitseriarpoq. Suu, måli sannerutaa quinnarlugu. Periarfissarujussuit marluk angisuut Kaassassuup minutsit kingulliit pissarsiavaat. Soorluuna målingaalersinnaasut. Arsarpaggannerani UB-83 arsaq tiguaa. Talerpiata tungaanut Kim Klemannimut, Kim Klemann talerpiata tungaanut arsamik ingerlatsivoq. Siumut tunniutillugu kisianni Kaassassummit. Michael Rosing arsaq anisikkaa. Arsarpaggannerani arsaq anisikkamiuk UB-83. Talerpiata tungaaninngaanniit, arsaaffioqqaninngaanniit. Ilummut indkast. Nummer 18, Kim Klemann. Arsaaffioqqanut. Kaassassummi tuninnallugit. Nicky Petersen siulliuffigigaa. Tunuani Claus Egede, siumut Jakob Petersen. Talerpiata tungaanut arpatassiivoq. Iliminillu niseqaani. Nicky Carlsen, arsaq tunniuppaa iliminut. Per Eskildsen, arsamik ingerlatsivoq, uterteqqillugu Hans Jørgen Danielsenimut. Hans Jørgen Danielsen siumut arpatassiivoq. Aajungalu Søren Christiansen arpatassinneqarpoq saamiata tungaani. Tikinneqarporlu Kaassassummiunut. Ussarput iluatsissanera appakaanniarsarivoq. Iliminut tunisassarsiorluni qeqqanoorlugu, kisianni Kaassassummiunut peerneqarpoq. Søren Christiansen suli arsaq tigoqqareerlugu qeqqanoqqippaa, aamma periarfissarsiorput UB-83. Arsaanneqarpulli Nicky Rosingimit. Kisianni suli UB-83-imi arsaq pissarsiareqqippaat Svend Ole Frederiksen. Qeqqanut, qulaatigut. Gustav Ostermann niaqummillu Kaassassuup målmandiata siulliuffigalugu tiguaa. Henning Bajeri, siumut. Qutsiakkut, arsaaffioq qaangilaannguarlugu. Søren Kreutzmann. Tunumut saamiata tungaanut Nicky Rosing. Qeqqanut Nicky Petersen. Nicky Petersen talerpiata tungaanut Jakob Petersenimut. Periarfissarsiorpoq siumut Claus Egede. Claus Egede tunisassarsiorpoq Philip Holmene. Philip Holmen tunumut Jakob Petersen. Siumut arpatassiniakkani iluatsinngikkaa. UB-83 arsaq siulliuffigalugu Svend Ole N. Frederiksen. Iluatsinngitsoorpaat ingerlaannarlu Kaassassummit tigoqqillugu. Assersuisuninngaanniit siumut. Søren Kreutzmann. Periarfissarsiorpoq salloqittaalannguulaarluni saamiata tungaanut. Nicky Rosing. Nicky Petersen. Illuanut talerpiata tungaanut ullugu Claus Egede. Claus Egede niaqqumik iluatsinngikkaa. B-83-ermiut siulliuffigivaat aamma dommeri tikkerpoq frispark. Brandt sikkaami. Siumut tunniuteriarneqarpoq iluatsinngilluinnarpaallu ala Søren Christiansen. Iluatsitsinngilluinnarpoq siumuugaq. Tammikassaarnerani siulliuffigingajalluinnarpaa. Arriillilaarami. Tassa sukkanini atorluinnarsimagaanni arsaq angumerisimagaluarpaa. UB-83 arsaq tigoqqippaat nummer 20. Charles Petersen uterteqqillugu Hans Jørgen Danielsenimut. Hans Jørgen Danielsen periarfissarsiorpoq, tunisassarsiorluni aap tunillugulu. Svend Ole N. Frederiksen uterteqqillugu Hans Jørgen Danielsenimut, siumut. Jakob Petersen arsaq tiguaa, qeqqanut Søren Kreutzmann. Søren Kreutzmann, saamiata tungaanut tunniuteriaraa iluatsinngikkaa UB-83 arsaq tiguaa. Talerpiata tungaanut Kim Kleemann tunineqarpoq uterteqqillugu, arsaarneqarpulli Søren Kreutzmannimit. Søren Kreutzmann siumut. Aamma qaangerpaa. Arsaq ingerlallugu Nicky feltip iluanut. Carlsen, aap, Søren aammalu Kreutzmann målmand, ala. Isertitseriaraluarpoq, målmandilu eqquinnaalluu. Kisermoorukkaluarpaa sukkasoorujussuugami Søren Kreutzmann paarilluartariaqaramikku målissanngippat. B-83-ermiut. Dommeriusoq Albert Brandt siggarpoq. Søren Kreutzmann siumut. Målinik appakaannermini målmandi attuumallassimagunaramiuk. Aana arriillisinnaat takussuarput Søren Kreutzmann. Målmandi kisinngorutigalugu arsaq siulliuffiginiukkamikku. Målmandi. UB-83 målmandi, ja, Jesper Petersen. Aporamik. Taamaalilluni målmandi immaqa tassa ilimanarluinnarpoq UB-83-imut frispark. Uani arsaq angumeriarniarneq Søren Kreutzmann aamma attortuaramiuk Jesper Petersen. Uani Søren Kreutzmann sukkasoorujussuugami arsaq pingasut qaangeriarlugit målmandi kisermoorteriasaaraluarpaa. Uani unammersuarnermi tassa amerlalaartut takusinnaavugut holdingaannersut assigiinngitsunik. Ataasiakkaat taamatut siumut saassussillutik qaangeriaasartut. Ja. Tassa Søren Kreutzmann ilagivaat taamatut siuassilluni. Arsanassarlugu, ja. Soo. B-83 arsaq ingerlappaat, Kim Kleemann talerpiata tungaani tunniullugu. Per Eskildsenimut, Per Eskildsen siumut arpatasseeriarpoq. Anguaq Christensen tuneriaraluarlugu kisianni Kaassassummiut målmandiittuata arsaq siulliuffigalugu tigullugu ingerlaannaq siumorpaa. Philip Holmene siumut arpatassiivoq. Søren Kreutzmann angumeriassanerpaa naamik, UB-83-imi siulliuffigineqarpoq. Kaassassuk arsaq tigoqqikkaa Philip Holmene, talerpiata tungaanut Jørgen Peter Petersenimut. UB-83-ermiut annaajartaramikku siumut immaqa tunniutiartarnermut, immaqa soorlu massakkut assersuisut akornanni tunioraateqqaartartuunikku siumuulaarlugu uterteqqittarlugu kisianni siumuaramikku ingerlaannaq siumuorniarsarissaramikku. UB-83 arsamik ingerlatsipput, tungaatigut Per Eskildsen, saamiata tungaanut Søren Christensen, Christiansen, saamiata tungaanut arsamik ingerlatsivoq, Anguaq Christensen tuneriaraluarpaa kisianni Anguaq Christensen utaqqigami ingerlatiinnaramiuk arsaq, taamaalillutik Kaassassummiut arsaq tigoqqippaat. Gustav Isermann saamiata tungaanut. Qeqqanut, Nicky Petersen. Talerpiata tungaanut. Søren Kreutzmann talerpiata tungaanut ingerlatiinnarlugu Jakob Petersenimut, Jakob Petersen siumut arsamik ingerlatsivoq, Claus Egede. Talerpiata tungaanut, Claus Egede qeqqanut, Nicky Petersen. Nicky Petersen utimut Jakob Petersenimut. Jakob Petersen arsaq illuanut saamiata tungaanut nuuppaa. Nummer 18, Karl Arpi Lyberth, siumut arsaq ingerlaanngualaarlugu arpatassiivoq. Miki Rosing arpatassippaa. Kim Klemannimillu arsaq UB-83-imeersunik siulliuffigineqarpoq, siumullu tunniunneqarluni Per Eskildsen. Illuatungaanut, saamiata tungaanut, ilaminik tunniuteraluarpaa arsarli sakkortunaarlugu animmat Kaassassuk indkast. Philip Holmene. Periarfissarsiorpoq. Illuatungaanut Miki Rosing. Tuneriaraa iluatsinngikkaa. UB-83 arsamik tiguseqqaartuuvoq, nummer 7. Kivioq Geisler, Per Eskildsen, Kim Kleemann, talerpiata tungaani tunioraateriarpaat. Siumut, Søren Christiansen, nummer 20. Charles Petersen, arpatassinneqaraluarpoq kisianni sakkortunaaramikku. Kaassassuup målmandiata arsaq tiguaa. UB-83 iluatsiaannaraluarpaa, aatsaannguaq tassa takuarput. Kaassassuup målimiittua Henning Bajeri. Tunuarsimaalerami arsaq aanagu. Gustav Ostermann oqarfigalugu aatsaat arsaq ornippaa aavaa. Jakob Petersen, talerpiata tungaani, Kaassassuk, arsaaffiginnippoq. Claus Egede, tunniuteriikkiluatsinngikkaa. UB-83, arsamik tiguseqqippoq. Svend Ole Frederiksen, uterteqqillugu, kisianni Kaassassummiunut tigoqqaarneqarpoq. Søren Kreutzmann, siumut. Jørgen Peter Petersen, sinaatigut ingerlateqqillugu, Søren Kreutzmann, periarfissarsiorpoq. Jørgen Peter Petersen, tunniunnavillugu, kisianni Jørgen Peter Petersen, utaqqisimammat. UB-83, straffespark, feltip silatinnguaninngaanniit frispark. Sinaani dommeriusoq Lars Frederik Lundblad nappaavoq, ingerlaannarlu UB-83. Arsamik ingerlatsipput, Kim Kleemann, talerpiata tungaani qeqqaqaanngilarpaa. Iliminut tunniuteraluarpaa Kaassassummiunut siulliuffigineqarluni. Kim. Arsarpilerneqartoq Philip Hansen arsaaffik qeqqatigut. Talerpiata tungaanut Claus Egede. Tunumut Jakob Petersen. Jakob Petersen siumut. Arlaat ingerlatinnguulaarlugu. Jakob Peter Petersen uterteqqillugu Claus Egedemut. Jakob Petersen. Tunuani periarfissarsiorpoq. Claus Egede arsaq tiguaa tunumullu. Gustav Ostermann Egede. Arsaaffiupput tunuani qeqqatigut. Saamimmut. Kaaleq P. Lyberth, Søren Kreutzmann. Talerpiata tungaanut. Tunniukkaluarlugu. Kaassassummi arsaq tiguseqqikkaa Søren Kreutzmann. Saamiata tungaanut. Arpatassinneqarpoq Aka Lyberth, arsarlu annaallugu. UB-83 arsaq anisiinnaraa. Kaassassuk saassussarfiup saamiata tungaaninngaanniit indkast. Minutsit 19 ingerlareerput, sulisertitsisoqanngillat. UB-83 tungujortunik kiatillit aammalu Kaassassuk aappaluttunik kiatillit. Tamarmik periarfissarujussuarnik pissarsinikuupput kisianni suli isertinnagu. Taamaappoq. Philip Holmene. Tunumukanneq. Gustav Ostermann Egedemut. Ingerlatiinnaallugu Jakob Petersen talerpiata tungaanut. Uterteqqillugu Gustav Ostermann Egede. Saamiata tungaanut. Kaaleeqqamut. Kaaleeq. Siumut arpatassiivoq. Kim Kleemannimillu niaqumminneqarluni. Per Eskildsen siumut tuniseriaraluarpoq iliminillu tunisaqarnani. Utimut tunineqarpoq Gustav Ostermann Egede, siumut qeqqanut. Søren Kreutzmann arsaaffik qeqqaninngaanniit periarfissarsiorpoq. Philip Holmene. Saamiata tungaanut siumut arpatassinneqarpoq Miki Rosing. Kisianni iluatsinngilluinnarpaallu. UB-83 målmand siulliuffigineqartoq siumut aqippaa. UB-83 siumut arpatasseriaraluarput, Per Eskildsen. Anguaq Christensenimut tunniuteriaraluarpaa iluatsinngitsumilli, Kaassassuup arsaq tigoqqippaat. Philip Holmene siumut arpatassinneqarpoq Jørgen Peter Petersen. Jørgen Peter Petersen siulliuffigalugu. Sinaanut tunniuteriikkaa iluatsinngikkaa, UB-83 arsaq tigoqqippaa. Qeqqani. Talerpiata tungaanut Kim Kleemann tunineqarpoq. Kim Kleemann arsamik ingerlatserivarput siumut. Qeqqanoorlugulu. Gustav Ostermann Egedemulli ajornartorsiutaanngitsumik Philip Holmenip siulliuffigalugu. Aamma UB-83-ermiut siulliuffigeqqippaat. Nicky Carlsen tunineqaraluarpoq Søren Kreutzmannimillu arsaarneqarluni. Søren Kreutzmann arsaaffik qeqqatigut. Tunissarsiorpoq tunumut Miki Rosingimut saamiata tungaaniittoq. Nicky Petersen arsaaffik qeqqani. Utimut tunumukanneq Gustav Ostermann Egede. Talerpiata tungaanut Jakob Petersen. Jakob Petersen arsaq siumut ingerlatilaarlugu. Tunumut uterteqqillugu Gustav Ostermann Egede. Saamiata tungaanut Kaaleeqqamut, Kaaleeq P. Lyberth siumut. Nicky Petersen sinaanut ingerlatiinnaallugu Miki Rosingimut arpatassippaa kisiannili Miki arsaq annaallugu sinaanut anisikkaa UB-83 talerpiata tungaaninngaanniit indkast. Kim Kleemann uterteqqillugu Nicky Carlsenimut. Nicky Carlsen tunniussarsiorpoq qanut. Per Eskildsen, Per Eskildsen uterteqqillugu. Talerpiata tungaani Kim Klemannip uterteqqillugu Nicky Carlsenimut, aamma uterteqqillugu talerpiata tungaanut. Uteqattaartorujoorpaat. Nicky Carlsen siumut. Iliminut tunniullugu Søren Christiansenimut. Siumut Charles Petersen qeqqanut aamma ingerlateqqinneqarpoq. Kivioq Geisler kisianni arsaarneqarluni. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq, Jørgen Peter Petersen tunivaa kisianni arsaarniarluni. Hans Jørgen Danielsenip ingerlaannaq siumut Annguaq Christensen arpatassippaa, angumerissanerpaa kisianni soorlu sakkortunaaraa Hans Jørgen Danielsenip taamaattumik Kassasummiunut minutsit 22 sekundillu 20 ingerlareersut indkast assersuisarfiata talerpiata tungaani. Aajuna. Claus Egede arsamik aallerpoq. Mianersungaatsiarlutik tamarmik aallartipput. Ukua immaqa minutsit siulliit ukua chancerujussuit pinngortut takkuteqqinnginniassammata tunuarsimaarkannertut minutsit kingulliit isikkoqarput tamarmik. Tassa taamaappoq una arsarnermut iseqqinniassagunik immaqa eqqissigaannguulaarlutik aallaqqaataaniit ingerlatillugu arsaq eqqissapput. UB-83 qeqqanut talerpiata tungaanut Søren Christiansen arpatasseriarneqarpoq kisianni. Gustav Wassermann Egede assersuilluni målmandip arsaq ingerlatiinnarpaa Henning Berg. Arsaq tigumminnguulaarlugu. Siumut aqippaa qeqqaqangaatsiarlugu. Jørgen Peter Petersen. Suu. Philip Holmene. Saamiata tungaanut, Søren Kreutzmann. Salloqutaalaannguulaarluni arsaq iluatsinngikkaa Gustav Wassermann Egede arsaq tiguaa, talerpiata tungaanut Jakob Petersen, Claus Egede. Ingerlatiinnarlugu Jakob Petersenimut utertinneqarpoq. Kaassassuk arsaq tunutukanniani arsaq ingerlatippaa, Gustav Wassermann tunniuteriakkit iluatsinngitsoorpaa. UB-83 Per Eskildsen siumut arpatasseriaraluarpaa Annguaq Christensen aamma tamatumuuna talerpiata tungaanut aamma arpatasseriaraluarlugu. Nummer 7 Kiviok Geisler aamma iluatsinngitsoorpaat Miki Carlsenip saamiata tungaanut. Svend Ole Frederiksen periarfissarsiorpoq Søren Christiansen iserteriarlugulu målillu qulaatilaannguarlugit. Torrallavillugu periarfissarsigaluarput UB-83-ermiut aamma immaqa Søren Christiansenip saamiata tungaanut Svend Ole Frederiksenimut arpatassiissutigisinnaagaluarpaa aajuna takussavarput arriitsinnerani. Ammaninnguaq tassa målinik takugamiuk isertitseriaraluarpoq. Suu. Måli qulaatilaarlugilli. Immaqa arsaq paarinnarlugu driblersivasugut qaangereerluni aamma iluatsissimasinnaassaagaluarpaa. Suu. Måli qanillilaanngualaarluni iserteriarlugu. UB-83 periarfissarsioqqipput, kisianni Kaassassummiunit arsaq siulliuffigineqarluni peerneqarpoq, suli tigummineqarluni UB-83-imit indkast. Miki Rosingip anisikkamiuk indkastertussanngorput UB-83-ermiut. Utimut Nicky Carlsen, Nicky Carlsen qeqqanooriassalluni piareersarpoq, asserneqarporli. Dommeri sikrarpoq, målmandi pisseqatigalugu. Sakatallakkamiuk. Sakkamiuk, ja, taamaattumik frispark. Tassa nalinginnaasumik målmandi ila qanoq unamminermi arsami. Ja. Attorneqarpissikkaangat. Attorneqarluni sakanneqarluni soorunami tassa målmandi frisparkiusarpoq. Suu. Tassa qanoq arsamut ajoqutaanngippat arsaarneq ingerlatinnaarneqarsinnaavoq. Kisianni takuarput, arsaq. Målmandimut. Ja. Akornusimmat frisparkiuvoq. Tiusussaagaluara tiutinnginnamiuk aporlugu. Søren Kreutzmann, arsaaffeqatigut. Periarfissarsioraluarluni arsaannaavaa. Philip Holmene. Holmene arsaq tigoqqillugu. Hans Jørgen Danielsen, arsaq siumut peerpaa. Gustav Ostermann Egede niaqqummillugu, arsaq anisippaa, taamaalilluni UB-83 saassussisarfimmi talerpiata tungaani. Qeqqanoorusarfiup qeqqannguani indkasteqqittussanngorput, minutsit 26 ingerlareerput. UB-83 tungujortunik kiatillit aammalu Kaassassuk aappaluttunik kiatillit tamarmik suli isertitsisoqanngillat. Kaassassuk tunuaniittoq Gustav Ostermann Egede pissangaatitsilaartarunarpoq målmandimut. Una tassa nalinginnaasumik målmandi arsaq aggeraangat ila. Suu. Gustav Ostermann arsaq unammisani assersorlugu målmandimut ingerlateqqinniarsarisarami. Tassani. Suu. Siaap takkuteriannaavoq UB-83-imut. UB-83 arsaq paarnippoq. Arsaqatigiippallaarnikuusimanngillat. Siornatigut. Suu. Målmandi assersuisullu. Taanna apeqqutaasarnermut imminut qanoq ilikkarsimatigineq. Assersueqatigiinnermut. Taamaappoq. UB-83-ermiut arsaq anisikkamikku Kaassassuk indkast. Assersuisarfimmi talerpiata tungaanut missani. Ja, siumut. Jørgen Peter Petersen ingerlatiinnarlugu. Philip Holm arpatassinneqarpoq, Philip Holm siumut, arsamik ingerlatsivoq, feltip iluanut isertoq uppisinneqarpoq kisiannili dommeri sikkanngilaq. Arsarneq ingerlavoq, UB-83 siumut piigaa. Kaassassumik tiguneqartoq Jørgen Peter Petersen talerpiata tungaani. Sallertaalaanngualaarluni kaajallalluni arsaaffeqqatigut. Nicky Petersen tunumut Kaaleqqamut, Kaaleeraq tunuani, saamiata tungaani. Siumut, saamiata tungaani Miki Rosing. Søren Kreutzmann, tunumut Nicky Petersen. Qeqqanut tunniuteriakkit Philip Holmimut iluatsinnikkaa, tassa UB-83 tigoqqippaa. Uterteqqillugu Nicky Carlsenimut, Nicky Carlsen siumut. Svend Ole Frederiksenimut, Svend Ole talerpiata tungaanut, Charles Petersenimut, arpatassinneqarpoq Søren Christiansen, talerpiata tungaani. Atorneqarporli Miki Rosingimit uppisinneqarluni, taamaattumik UB-83-imut frispark siggarpoq. Dommeriusoq. Arriitsusinnerani takussuarput. Arsaq tigulluni paarinnittoq Søren Christiansen. Ingerlatsineqartoq Miki Rosingimit atorneqarluni. Frispark. UB-83. Straffesparkfeltip talerpiata tungaaninngaanniit. Frispark. Tassanerpiaanngikkaluarpoq frisparkeramik siullermik UB-83-ermiut taanna periarfissarujussuaq pissarsiarinikuuaat. Qeqqani tikissimaneqanngitsoq niaqummiksilluni. Charles Peterseniusoq isertingajalluinnarpoq. Hans Christianseniukkuni. Aana takuneqarpoq Svend Ole Frederiksen piareersaqqippoq. Qeqqanoorlugu. Aammalumi tassa qeqqani tikissimaneqarnani isertitsivoq UB-83-imi. Uani assinngilaq. Minutsit 29 ingerlaartut UB-83 ataaseerluni unamminermi siuerpoq. Nummer 10, Anguaq Christensen, isertitsisuuvoq, UB-83, minutsit 29 qaangiuttut. Siuartillugu isertitsivoq. Tassa taakku qeqqanoorinerit Kaassassummiunut ajornartorsiortitsisarput. Aana arriitsinnaarnikussavarput. Uani peerneqanngitsoorami aammalu tikissimaneqarnani Anguaq Christensen taamaattumik ajornaquteqanngitsumik isertitsivoq Anguaq Christensen. Aana tassa takusinnaavagut Kaassassuup assersuisui uninngaannarrakkamik arsartutik malinnagit. Amerlanerit isiginnaaginnarrakkamik. Suu. Taamaalillutik pisaatillutik UB-83 ataaseerlutik siuarput. Uani frispark UB-83-imut Hans Jørgen Danielsen piareersarpoq qeqqanoorissalluni. Peerneqarporli Gustav Ostermann Egedemit niaqummillugu. Philip Holmene, talerpiata tungaatigut, siumut arsamik ingerlatsivoq. Saamiata tungaanut, Kaaleeqamut, Kaaleeqap arsaannaagaa. UB-83, siumut periarfissarsioraluarpoq kisianni Kaassassummiunit siulliuffigineqarluni. Philip Holmene, tunumut, Jakob Petersen. Jakob Petersen, talerpiata tungaanut Claus Egede. Siumut qeqqanut Søren Kreutzmann, ingerlatinniarlugu Jakob Petersen, Jakob Petersen siumut, Jørgen Peter Petersen, tunniuteriakkit ingerlaannaq annaavaa iluatsinnagu. UB-83 kisianni Kaassassummiunit siulliuffigineqangajalluinnarpoq Miki Rosingimit. UB-83-ermiut siulliuffigalugu nummer 7, Georg Geisler, kisianni siumut tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Philip Holmene, tunuani, talerpiata tungaanut, Jakob Petersen, Claus Egede. Philip Holmene, arsaaffik qeqqanut. Talerpiata tungaanut Jakob Petersen. Siumut tunniuteriakkit arsaq iluatsinngitsoorlugu ingerlaannaallugu utimut Gustav Ostermann Egede saamiata tungaanut. Kaaleeraq P. Lyberth. Nicky Petersen. Siumut arpatassippaa Søren Kreutzmann, Søren Kreutzmann arsaq tigualaarlugu feltip sinitinnguanut saamiata tungaani. Kim Klemannimilli arsaarneqarpoq. Kim Klemann talerpiata tungaanut arsaq ingerlappaa. Siumut tunniullugu Kivioq Geisler. Uterteqqillugu Nicky Carlsenimut, Nicky siumut. Svend Ole Frederiksen, saamiata tungaanut. Uterteqqillugu Nicky Carlsen, siumut isimmikkaluarpaa, Kassasummiunut Lars siulliuffigineqarluni. Nicky Petersen, saamiata tungaanut, Mika Rosing. Mika Rosing siumut, Jørgen Peter Petersen, ja. Tuninnaallugu, Jørgen Peter Petersen, straffesparkfeltimi arsaannaavaa. Hans Jørgen Danielsenimit arsaq peerneqartoq, Kassasummiunut siulliuffigineqaraluarpoq. UB-83 aamma tioqqippaat. Uterteqqillugu Nicky Carlsen, talerpiata tungaanut Kim Klemannimut, Kim Klemann, talerpiata tungaani periarfissarsiorpoq. Asserneqarporli Kassasummiunut anisinneqarluni arsaq, taamaattumik indkast. UB-83, minutsit 33 ingerlareersullu. Qeqqanut. Hans Svend Ole Frederiksen periarfissarsioraluarpoq. Søren Christiansen periarfissarsiorpoq, aamma uterteqqillugu. Kassasummiullu assersuisuanit siulliuffigineqarluni peerneqarpoq. Søren Kreutzmann. Mika Rosing, saamiata tungaani. Dommeri sikkarpoq, annersimavoq nummer 18, Kassasummi. Karl P. Lyberth. Aana. Arsaq periartornerani aporneqarunarami. Ja, taamaappusikkami. Uniarriilsinnaanera takussavarput. Arsippianngilaq uani. Maqaana arsaq angaliunartoq uani niaqummillu peernerani eqqortikkami. Suu. Angalisimagunarpoq. Kaassassuk kingooqqanini immaqa sukaatigiinnassua. Suu, aana. Arsaq aallarteqqinneqarpoq. Arsaq Kassassuup parivaa. Tunuatungaani Philip Holmene, talerpiatungaanut Jakob Petersen. Aka Lyberth, Jakob Petersen. Aka Lyberthimut uterteqqinnaallugu, Aka Lyberth. Arsaq annaavaa. UB-83, Søren Christiansen. Utimut. Hans Jørgen Danielsenimut, Hans Jørgen Danielsen, saamiatungaanut. Qeqqanut tunniullugu Anguaq Christensenimut, Anguaq periarfissarsiortoq arsaarneqarpoq. Søren Kreutzmann arsaallu qeqqatigut, Philip Holmene. Arsaq siumut ingerlatinnguulaariarlugu, talerpiatungaanut Jørgen Peter Petersen. Claus Egede, tunumakanneq Nicky Petersenimut, Nicky Petersen, ilummut, feltip iluanut, Søren Kreutzmann tunineqarpoq. Ala, UB-83 målmandiata Jesper Petersen arsaq asserlugu, sinaaneroraa, ingerlaannaq talerpiatungaani. Kim Klemann arpatassinneqarpoq. Kim Klemann periarfissarsiorpoq. Arsarlu. Karl Petersen. Lyberthimilli siulliuffigineqarluni. Iluatsinngilluinnaruarpaa taama. UB-83-ermiut. Kassassuup arsaq tigoqqikkaa, talerpiatungaani Claus Egede. Tunisassarsiorpoq. Aka Lyberth, qeqqanut Nicky Petersen. Nicky Petersen siumukanneq, Aka Lyberthimut uterteqqillugu. Qaangiunnguulaarluni, kisiannili arsaq annaavaa. Svend Ole Frederiksen uterteqqillugu. Aajuna saamiatungaanut. Søren Christiansenip tunniuteriaa iluatsinngitsoq, Kassasummiut periarfissarsiorput. Nicky Carlsenimilli asserneqarput. Nicky Carlsen, arsaq ingerlareerpaa siumut, qissiviilluni. Arsaarneqarporli. Aammali arsaaqqillugu. UB-83 arsamik ingerlatsivoq, Per Eskildsen siumut, arpatassereeraluarpoq. UB-83-ermiut siumiinnarpaat. Hans Søren Christiansen uterteqqillugu målmandimut, aana periarfissarujussuaq. Mika Rosing saamiatungaani. Arsaq tigullugu baanip iluanut eqqunniaraluarpaa, kisianni UB-83 assersuisinnaanini Kim Klemannimik siulliuffigineqarluni arsaq anisikkaa. Kaassassuk saassussiarfiup saamiatungaaninngaanniit qeqqanoorussanngorlutik. Kaassassuk ilummut qeqqanoorussanngorput. Søren Kreutzmann piareersarpoq. Ilummut kiapitigillaffissuaa. Dommeri isikkoqarpoq frispark UB-83-imut. Uani. Philip Holmene ajuttaasimammat UB-83 feltip iluaninngaanniit frispark. Philip Holmenip naamik taanna iluarinngikkakkaluarpaa. Ja, uani arriitsinnaanani takussavarput susoqarpiarnersoq. Qanormaani. Kiassinnginnami qanorpiaq uani orlugami. UB-83-ermiut Hans Jørgen Danielsen, taanna pisimassavaa dommerip. Kassasup artioqqikkaa. Qeqqanoortoq Jørgen Peter Petersen arpatassaneqarpoq. UB-83 målmandiup arsaq siulluffigalugu. Arsaq tiguaa. Jesper Petersenip arsaq siulliuffigivaa. Aajuna piareersarpoq siumut isimmissallugu. Qulaatigut. Miki Rosingimut siulluffigineqarluni Søren Kreutzmann. Niaqqamik tunillugu untimut Miki Rosing. Qeqqanut Philip Holmene arsaq inortulaaraa. Jørgen Peter Petersen siulluffigalugu Philip Holmene arsaq tiguaa. Aka Lyberth. Talerpiata tungaanut tunumikanneq. Jakob Petersen siumut arsaq ingerlallugu periarfissarsiorpoq, qaangeraanngualaarluni. Arsaaffiup qeqqanut. Philip Holmene. Sinaanut. Miki Rosingimut tunniuteriaraa iluatsinngilaa arsaq anisiinnarlugu. Kim Kleemann, UB-83, indkast ingerlaannaq siumut Annguaq Christensen, tunigaluarpaa Annguaq siumut isimmeriakkani anisiinnarmagu indkast Kaassassumut. Miki Rosing, qeqqanut, Gustav Ostermann Egede, qeqqanut Philip Holmene, Nicky Petersen, sinaanut, tunumikanneq, Kaaraq Lyberth, illuatungaanut nuuppaa talerpiata tungaanut, Jakob Petersen. Jakob Petersen, qummut qivialaanngualaarluni arsaq ingerlappaa. Siumut arpatassiivoq, Jørgen Peter Petersen. Kisiannili UB-83-iminngaanniit arsaq siulluffigineqarluni. Siumut arpatassinneqarpoq Annguaq Christensen aamma iserteraarpaa. Tassa. Aluu, måli napaseriaqqorlugu aamma una. Utersaarnerani aamma iserteriarnerani. Måli sannerutaa tamatumuuna eqqorlugu. Stolpilu overliggerilu. Ingerlatiinnarlugit, porlakallugit. Ja. UB-83 marlunnik siuarnissaanut periarfissangaatsiarsuaq. Aajuna arriitsinnaanani takussavarput siullermik stolpi eqqoriarlugu utersaarnerani. Annguaq Christensen aamma iserteriaqqikkamiuk aamma. Målip sannerutaa aamma tamatumuuna eqqorlugu. Ugguangaatsiarpoq. Joo. Tassa målip saannguani. Taamaappoq. Chancerujussuit marluk. Arsaq massakkut Kaassassuk arsaaffiup tunuani arsaq ingerlappaat. Gustav Ostermann Egede. Talerpiata tungaanut Jakob Petersen. Arsaq ingerlappaa. Qeqqanut Søren Kreutzmann kisimiittoq. Søren Kreutzmann, Philip Holmene. Philip Holmene siumut. Miki Rosing arpatassippaa feltip iluanut kisianni UB-83-iminngaanniit siulluffigineqartoq. Kivioq Geislerip arsaq tingivigalugu isimmillugu anisippaa taamaattumik minutsit 40 ingerlareersut Kaassassuk qeqqanoorujussuanngorpoq saassussarfimmi saamiata tungaaninngaanniit. Aajuna, arriitsinnaanani takussavarput. Miki Rosingip angumerialeruttoraa Kivioq Geislerip siulliuffigalugu anisikkaa arsaq. Søren Kreutzmann, qeqqanoorissalluni aajuna, piareersarpoq. Assami, Jørgen Peter Petersen. Aajuna, aap, ala, piareersamik piffissarsigaluarpoq kisianni. Suu. Assernaarluni UB-83-iminngaanniit. Iserteriaruttoraa Annguaq Christensenip asseramiuk. Jakob Petersen, talerpiata tungaaninngaanniit tunniutiinnarlugu Claus Egedemut, indkast. Siumut. Aajuna, takussavarput. Arpatassinneqarpoq. Nummer 29, Aka Lyberth, kisianni UB-83-iminngaanniit arsaq peerneqarluni anisinneqartoq. Kaassassuk talerpiata tungaaninngaanniit indkast. Claus Egede. Siumut. Søren Kreutzmann tunniuteriaraa iluatsinngikkaa. Nicky Carlsen, arsamik tivittuni periarfissarsiorpoq, tunisassarsiorluni, kisianni assersorneqarami Philip Holmenimit, taamaattumik dommeri Albert Brandt siggappoq frispark. UB-83. Takanna Hans Jørgen Danielsen arsaq iliartorpaa isimmissallugu. Minutsit 42 sinnilaarlugit ingerlareerput, tassa minutsit pingasungajaat. Dommerit ilasataa kisimi amigaataapput. UB-83 arsaq ingerlappaat. Talerpiata tungaanut Kim Klemannimut. Siumut tunuarneqaraluarpoq Svend Ole Frederiksen iluatsinngitsumik. Nicky Petersen. Tunumukanneq Miki Rosingimut, Miki Rosing. Periarfissarsiorpoq. Qaangereeraluarpoq iluatsinnaavali kisianni arsartut sulerparivaat, indkast, Kassasuk, tunumukanneq, Kaaleeq Lyberthimut. Kaaleeq Lyberth. Talerpiata tungaanut, Jakob Petersen. Arsaq ingerlatinngualaarlugu. Arsarli anisimammat. UB-83. Saassussarfik saamiata tungaaninngaanniit, arsaaffeqarninngaanniit indkast. UB-83 arsamik tunisassarsiorpoq Søren Christiansen uterteqqillugu. Uterteqqillugu aamma Søren Christiansenimut, målmandimut. Jesper Petersenimut, Jesper siumut. Qeqqanut. Kivioq Geisler. Siumut, Anguaq Christensen. Tunniuteriaraluarpaa kisianni iluatsinnagu. Kaaleeqqap arsaq iluatsillugu tigugaa Miki Rosing Petersen. Siumut arpatassiivoq. Aamma Philip Holmene. Philip Holmene. Philip Holmene aana qeqqanut. Jørgen P. Petersen tunniuteriaraa. Kisianni UB-83 assersuinnaanni aporluni. Uani dommeri siggappoq imminnut apuugamik. Uani. Jørgen Peter Petersen siumut aallariarluni. Assersuisoq takunngitsoorlugu apuinnaramiuk. Aana aqqilersinnaanera takussavarput Philip Holmene, Jørgen Peter Petersen siumut arpatasseriaraa. Takuunannginnamiuk assersuisoq tassaniittoq. Suu. Charles Petersen assersuisoq. Aqqilersinnaanera takussavarput aana. Philip Holmenip qeqqanooraa. Aana. Apuuamiuk. Dommeri. Aana immaqa arsarinnerussaaq uanngaanniit. Uani siullermik Hans Jørgen Danielsen apuuami. Aana annerpoq siulliulluni taama. Aana illuatungaani aamma aporlutik. Arsarneq tassa uninngaallarpoq. Taakku dommeriusoq Albert Brandt arsaq paaralugu. Dommerkast. Dommerkast. Tassa tangua taanna aportoq Jørgen Peter Petersen. Arsaaffiup avataaniippoq, anisimavoq. Aassimuanarami. Ikiortit aana. Ikiutaasap ornippaa. Arsarneq ingerlavoq, UB-83. Siumut arpatasseriakkit iluatsinngikkaa utaqqisimammat. Offside. Silaanni dommeriusoq Jens Ole Geisler. Falusaqqaminik qullaasimavoq. Kaassassuk siumut periarfissarsiorput. UB-83-imillu tiguneqarluni arsaq Søren Christiansen. Talerpiata tungaanut tunniusseriartoq aajuna dommeri Albert Brandt siggappoq, immikkoortoq siulleq naammassivoq. UB-83 Upernavik ataasiaqqallutik siuaqqapput, Kaassassuk Maniitsoq suli isertitaqanngitsut, pissanganassaaq immikkoortup aappaani qanoq pisoqarumaarnersoq. Tassa unammineq suli ammasorujuuvoq, målimik ataatsimik nikingaannarput. Mumiornerup kingorna paasissavarput uani. Suu. Muminnermi eqqartugassat aaqqitassallu. Arlalit jupput tamaasa. Suu. Kununnguaq holdinut marlunnut aajuna Aatsaannguaq isertitsineq immikkoortoq siullermik takuarput arriillisillugu Annguaq Christensenip isertitaa. Ja. Taamaalilluta maanngaanniit immikkoortup aappaa aallartilereerpat aallakaatitsinerput nangeqqissaarput minutsit 15 missaat qaangiuppata.